Mwtai mano hwnwi khwnawi TTAADC haphangni EM Ananto Debbarma thangwi naikha Khowai Pusti Laxmi Sera Kami Ashram Bari o. Obo haino belai kheno uanama singcha hor kuthuk jorao manmani kokno sai khwna. Mwtai mano hinwi khwnaman le obo bo jaga rogo mankha na? Eko sini nokni noksaro mano hor 11ta o. Bomotwi hai khe mankha? Amo hwnkha khe ang bo sutinai hinwi no baire nokhor baire thangnani hinwi. Hwnkha khe ang nok bising tongo twi no doga phiyokha hwnkhe to sekha hwnkhe no ang nukha duita koni achukjak ta. Jotono sindur nangjak mangno. Hwnkhe ang eko ma songno baba songno dada songno jotono sochai yak nai nailaikha. Tamo hwnkha hinwi kun kirimani hinwi. Bono kebo tangya bono kun tangliya. Emang rogo de sajak. Emang no kun saya. Baksa khwnamani tamjani, chini yongla oko hai khe emang kotor 5 kg je bwswk jani ojono nugwi phung aidoro naiwi omo hai khe mano. Emang no kun phainai rok kun saya. Hinkhe o mwtai le buphur buphur sal rok khe nukjak amni song bai. Iko nukjakma twi ko bo omo hai khe no bono nukha. Kuno din Sonibar, Mongolbar. Mongolbar o hwnkha hwnkhe simi ang bono buk rio. Tei oino dino riya ta. Onno kamini borok rok phai de omo hai khe naiphaijak. Bwswk rok bang salo rogo? Bwswk bangnani wngo wngma khai 200 250 jona rok wngo. Amswk ta. Bo kamini obo thai? Amo hwnkha khe, bisi mo hwnkha Mukta Chandra bai. Puila khe bo mwtaini manmani kwlai? Puila hwnkha khe to bwsa bwsa hwnkhe amo utwi mwtai rokni saya bo. Hwnkhe aboni bo bwsa bwsa phaimani por hwnkha khe ama phai sapaikha. Hwnkhe ang khe Rokhi hinwi Rokhi buk rio ta bono. Bo sao je emango sao ang khe ano ang Rokhi ya ano ang ama si ano kaisa buk ridi hinwi sao ta. Hwnkhe ang simi khe ang protikta Mongolbar o hwnkhe twi dibor wng twi rio ang bono. Ama no ta. Bisi bwswk wngkha abo manmani? Eko bisi bara ya 1 mas wngkha. 1 mas wngkha. Hinkhe nini je o mwtai manmani yagulo kunu nukhung hamari o kisaswk sijak? Mano. Kisa sijak na? Kaham mano ta. Kaham mano na? O, hinkhe nini sinimung kisa rwdi ta. Ani mung hwnkha khe Nitu Rani Debbarma. Nwng emne khe tabuk tam khai tong nwng? Ang kunu khaiya. Mwtai ni puji tong na? Mwtai ni puji tong. Hinkhe tabuk haste haphang rogo ba ADC haphang rogo nini message tamo tongnai je mwtai no tonnani bagwi rok tamo saklaimung tongnai? Ang tam sanani ang kunu sana si kwrwi. Kaisa mondir rok swnamwi. Amtwi rogo bo saya ko bo saka tang khlainai. Oh. Bo saya ko bang khlaiya. Haste haphang rogo kunu chubachu rok risan manta? Amtwi rok to rijaknai kito kwrwi kho aswk tabuk. Bini hoite nang wngwi tongo tabukno. Oh, mane bo je adesh rimani hoite chubachu khlainai ta. Acha.